Eu whakatapuki la he mai le oe whakukona. Kaulea ki he muka e o wha i sa koe ai anga e ta. Siro se oe kolo katala no foe taua ko tala. Koe ai anga i ai o wha koe moto ai Morning Star. Koe moto ai Morning Star. Pagi moe toi no whakau alo ki e palani te siuri ko tapu a whae whetu ka wenga tapu. O ka e fia whipea ni nganga tutai ana e hopu o whatu o whai e langa la kariko fie whetau. Koe mo si e te fia e na divi e whetaki ni machi fufa fie whekita koe au ata. Ki e palani te kosi upita ula no e beito whachi ma e pa e tai ne koina. E koulele mai o tari wheka o pea kuola. Wakau whokia o ki pa e he mohiri ngala. Tua o whachi a waka e fola. E o kua patuka i a soa e fie polau. Pe fie mamata e riko tapu e ika i te ke ora e tau. Are kuta pouki e te koe ora ke mama whai ke mame. Ora ke mama o whai ke mame. E nangatana e hoko te ni whapea tapu whau e tahina. Ahau tai ahau utana e nofo ai e motupua. He kuto fikuru mona whanua moe toile a mei fie hua. Moe toile a mei fie hua. Tau e waki e matamahi e tukua mua ke ufuahia. Moe hua hue o ina isa koe ai angareta. Koe moto ai Morning Star, o ka tei tei a whiata. O ka tei tei o whiata.